Good day, kids. Let's read a few three-letter English words. Ka, a, t. Cat, cat, cat. A, n. Fan, fan, fan. B, o, y. Boy, boy, boy. S, a, t. Sat, sat, sat. M, a, n. Man, man, man. K, a, n. Can, can, can. B, a, d. Bad, bad, bad. A, d. Mad, mad, mad. S, a, d. Sad, sad, sad. D, a, d. Dad, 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 dad. K, o, wo. Cow, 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 cow. L, o, wo. Low, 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 low. A, d. Mud, mud, mud. H, e, n. Hen, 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 hen.
n, ten, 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 ten. M, E, N, men, men, men. B, E, N, ban, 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 ban. D, E, N, den, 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 den. A, t, bat, pet, pet, pet. S, a, t, set, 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 set. L, e, t, let, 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 let. M, e, t, met, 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 met. B, e, t, bet, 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 bet. Ooh, e, t, wet, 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 wet. A, p, map, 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 map. T, a, p, tap, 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 tap. L, a, p, lap, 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 lap. K, a, p, cap, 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 cap. N, a, p, nap, nap,
nap, nap. R, a, p, rap, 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 rap. Don't you know that mothers are the best teachers? May I invite you to join us in promoting mothers as tutors.